bien malheureux de jamais rien, à bien continuer les sourds. Tu as assez peu d'hommes, tu as même peu d'autres, bien malheureux de jeunes maris. À chaque jour de la semaine, la nuit, le jour, c'est comme ça. Bien malheureux de jeunes maris, à bien considérer du sort. Je vais bosser sans m'arrêter, car si ma femme souvenait. Sûrement qu'elle me battrait, nuit et jour ne fait que gagner. Il faut bien se mettre à bosser pour éviter ces engoulades. J'ai vu terminer cette cage. On pourra y mettre un pied. Que fait Rifla? Ben quoi, chérie? Je refuse sur cette cage. C'est tout? Mais tu es enragé, par Dieu, fumier du dégueulasse. Dis donc, comment vas-tu gagner ta vie si tu ne veux rien faire? J'aimerais que tu sois frappé de la gélisse de Saint-Acer et que celui qui t'a créé te rende fortement malade. De quoi? Tu me dis des injures? Ah, Finette, quand je m'ai mis en ménage, tu m'as promis que tu ferais selon mes ordres. Et tu m'injures maintenant. Et je accepterai. C'est quoi ça? Et faire cette cage-ci? Tu peux toujours piquer ta crise. Mais pourquoi faire? Un pire, c'est un bel assaut. Que dira-t-elle? Maquereau, dehors, dehors, voleur. Toi-même, mon Dieu, qu'il y a des crétins. Je ne suis pas une maquereau. Dans le cas où la pie t'appelle par ton nom, tu l'entendrais bien. Je suis atteinte en de bien. Comme qui a les pieds sur terre. Je veux que tu saches bien ça, car je ne ferai que ma tête. Ce n'est pas pour une autre bête, que pour un pied, je le veux. Même si tu râlais plus fort, et si tu en piquais ta crise, et si tu t'étouffais de rage par la Pâque Dieu, pas question. Un coucou, on y placera. Tu as bien compris? Un coucou! J'aimerais mieux prendre une essure. De quoi tu veux me commander? J'aimerais plutôt dire une attaque. C'est un pied qui en y mettra. Sûr que j'en ferai à ma guise, d'accord ou pas? Vraiment, Finette, ne m'embavez plus jamais. J'y mets un pied. Toi, salaud? D'accord ou pas, par Dieu, Rifla, je mettrai un coucou dedans. Ma, tu m'aides comme tu respirais, par les sens sans que Dieu me fit, puisque je l'ai dit, ça suffit. Finette ne passa plus, ou ma foi dans le roi Jésus, tu auras une coupe sous le nez. Ma foi en Sainte Catherine, ça ne va pas te mener loin, je te cognerai sur le groin, tu m'entends, jaloux dégueulasse. Ah, ma belle, tu vas te taire, de peur. Quoi? Maintenant, tais-toi. Pour un fumier, pour un ivreux. Encore. Burk, burk. Ça va bien, de peur. Quoi? Maintenant, tais-toi. Je me tairai pour un ivreux. Tu vas t'en prendre un sous la trogne. De qui? De toi? Et de qui donc? Allez, allez, travaille un peu. Tu vas t'en prendre un sur la trogne. Par Notre-Dame de Boulogne, je n'ai pas du tout peur de toi. Tu vas t'en prendre un sur la trogne. De qui? De toi? Et de qui donc? Par les mordus. J'ai jamais vu de femme avec ses caboches. Il suffit que j'y mette un clou et ma cage sera finie. Qu'est-ce qu'on y met? Un pied. Non, un coucou. Laissez-moi faire. Non, une merde. C'est fou ça, qu'est-ce qu'on y met? Un pied. Ce sera du beau, du joli, en arrondi sur la moitié. Qu'est-ce qu'on y met? Un pied. Non, un coucou. Non, une merde. Dès que les voix scellées entendront, appelez marqueureux sifflé par mon âme, ce sera chic. Ça fera un sacré effet. On mettra dedans un coucou, car c'est un oiseau de valeur.
Pas moi, frère, je n'en ferai rien, ne parlez plus de ça, Finette. En cet heure qu'il sera fait, j'irai acheter une pierre. Pourquoi faire? Pour déplacer. Saint-Jean, non, un joli coucou. Si je te mets la main dessus, tu diras une pierre. Tu crois? Par Dieu, sans arrêt, je dirai un coucou, tu m'entends. Le cher Dieu, tu vas t'en prendre une. Tiens, dis, la pierre, tu vas le dire. Non, un coucou. Tu vas t'en prendre? Rien du tout, je mourrai avant. Dis-moi, une pierre, je t'ai pris. Pas question, par Sainte-Marie, non, un coucou. Tu vas t'en prendre, plus de 100 coups, t'inquiète pas. Et non, crois pas que j'ai plaisant, il faut t'inflanquer en bon. Tu veux ma mort, malfrat, fripouille, grévard, pourri, que veux-tu faire? Je vais raconter tes combines au maire de notre village. Tu ne vis que de truandage, fais-toi mettre par un taureau. Je vais te cogner sur la gueule si tu me frappes de nouveau. Pardieu, si démarrais, tu parles des coucous dans tes leçons, je te défoncerai la gueule, tant je vais te filer des claques. Tais-toi dans un autre, on ne dit plus un mot, je te le demande. Que je me taise, ah, je te jure que c'est contre mon gré, ma foi. Bien sûr, Venette, je te crois. Alors, dis-moi donc, je t'en prie, que ma carte est pour une pierre. Car je l'aime bien, tu comprends? Mais vraiment, c'est pour un coucou. Et jamais je n'en démordrai. Non, pour une pierre! Ah, du tout, mais par Dieu, c'est pour un coucou. Je vais te donner un essu si tu dis oui. Saint-Jean, c'est non. Mais par Dieu, c'est pour un coucou. Et jamais je n'en démordrai. Après tout, je vais lui céder. Je ne vois pas meilleur moyen. Sans Dieu, je le tuerai avant qu'il change de décision. Par Saint-Jean, ça ne risque pas. Jamais on n'y mettra de pied. Je ferai tout comme je veux. Tu m'as cassé toutes les côtes. Un coucou y sera placé et n'essaie plus de discuter. Ou bien si tu me fais de la gueule et si tu veux me contredire, Je la brûlerai de dépit. Tu m'entends, Rifla? Marjorie, je suis bien fâche par mon âme que tu as ces mauvaises têtes. Les gens me tiendront pour un con. De n'être pas maître chez moi, c'est le droit et c'est la raison. Autrement, je suis une idiote. Ce n'est pas dans nos habitudes et ne sert pas mon propos. On ne clôt pas le bec aux femmes, ça ne date pas d'aujourd'hui. Dans ta cage, certainement, j'y mettrai un joli coucou. Alors, tu me l'apporteras ou bien j'irai me l'acheter. Je préférerais qu'il te l'apporte, car on trouvera mieux que toi. À quoi reconnais-tu donc si l'oiseau est mâle ou femelle? Il faut regarder son lacelle, là. On l'y reconnaît, Finette. C'est Noël, la bonne saison pour chanter sous la cheminée. C'est une chose bien prouvée. Allons donc chercher tous les dieux. Si nous pourrons en trouver un pour te les fourrer dans les cages. Qui va nous garder la maison pendant qu'il ira en marché? Les amis, prenez bien la chose. Nous, on s'en va de sa côté. Vous tous, quel que soit votre rang. Veuillez apprécier notre farce. La vie.